Kembali kita lanjutkan mengambil video tentang keceriaan, kegembiraan di Pantai Padang, di Taplau. Ini banyak yang parkir. Asik juga bisa parkir di sini. Asik juga di sini dengan trotoar yang luas. Jadi kita bisa jogging di sini, berlari, jalan cepat, jalan lambat. Yang penting bisa berolahraga. Ini kita lihat lagi. Oh, masih ado. Yang tadi, yang satu. Kapitiang bara deh? Bara? Tadi lambek jadi 50 ribu. Oh, dia. Bara? Bara sadonyo? Oh, lah banyak tadi, tadi 1.000 labiah pitih. Iko kurang lah, Pak. Lah, lah. Ande mande. Urang rumahnyo sadang mampun tadinyo. Hah? Urang ambil lah. Ndak. Tadi lah banyak tadi. Aleh dah pitih deh. Lah. Minta lah diskon. Eh, ni mande. Eh, iko tadi bara 50 ribu tadi deh. 50 ribu tadi ah. Ah, udang bara tadi tu? 1.000 ah, dia, awak yo langgan tetap, tak bonus ya. Lah cukuik lah tu. Eh, lah 1.000, lah bara banyak abih pitih ko. Dah lah cukuik dah, lah banyak bana tadi. Dah lah banyak lah tadi, Pak. Lah, tadi ni. Tak bonus lah awak stek nah tu. Tadi situ ah, eh, situ ya. Situ ya tadi. Tak cukuik dah lah banyak bana. Dah lah cukuik bana. Iko tadi lah satu bara ko. Nah. Samo tadi kami dari ATM tu. Yang satu tadi nyo 200 ambiak ATM, ah, siso. Apa? Lah tu. Makasih. Ah, namo bocor saku jadinyo. Lah, makasih. Astagfirullahalazim. Mandi, mandi, dek banyak tu sambia vlog. Ape? Sangko ka? Nah, siko tadi ah. Alah, kasih. Pak, Pak. Pak, Pak. Kocong, kocong. Dia roti lai. Ambiak 10.000 ah. 10 lah, Pak. Oh, saketek nah. Ini, ini. 10.000 banyak ko? Ini kita ambil. Mandi, mandi. Iya, ini kita lihat ini beli kacang 10.000 ya. Iya, masuk video, Pak, ko, ko. 10.000 eh, kita ambil. Mandi, mandi. Sekali itulah. Mandi, mandi. Damar. Ini ayam jamu.